Iha mandatu governu konstitusionál dasia, sei harii torre RTTL hamutuk 12 iha munisípiu hotu. Informasaun ne'e hato'o husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Louro Dias Ximenes, ba jornalista sira iha Palásiu Governu Dili. Governante ne'e informa, daudaun ne'e harii ona torre tolu iha munisípiu Ainaro, Bobonaro no Lospalos. Torre tolu ne'e harii husi governu konstitusionál dahuluk no kontinua husi nonu governu. Daudaun ne'e, iha Ainaro atinje ona 97%, Bobonaro 94%, no Lospalos atinje ona 96%, nune'e iha fulan Janeiru nia rohan bele atinje ona 100%. Nune'e área rurál hotu bele akompaña transmisaun RTTL nian. Tinan 2025 ne'e, nonu governu harii tan torre rua, ida iha Iliomar ne'ebé sei tau iha foho Naunil, no ida seluk tau iha Ermera, iha foho Lalimlau, daudaun ne'e prosesu aprovizionamentu la'o hela. Ne'e halo tolu hotu ona, iha Lospalos, iha Ainaro ho Bobonaro, ne'e halo hahú kedas husi oitavu governu. I nonu governu kontinua, i esforsu nonu governu ne'e agora, torre tolu ne'e, Lospalos ne'e 96% ona, Ainaro nian 97%, Bobonaro nian 94%. Tantu fulan Janeiru hotu kompleta ona torre tolu ne'ebé halo kedas husi oitavu governu i nonu governu kontinua. I tinan 2025 ne'e, atu halo tan torre rua. Iha Lospalos, iha Iliomar ida, iha foho Naunil ida, ho iha Ermera, foho Lalimlau ida. I agora prosesu la'o hela, prosesu aprovizionamentu la'o hela. Ne'e sei halo, tantu iha mandatu nonu governu konstitusionál sei halo ba RTTL nia torre ne'e, halo 12. Torre 10. Atu, ho objetivu atu alarga liután kobertura RTTL nian iha áreas rurais sira ne'ebé durante ne'e sei blind spot. Katak foho sira-ne'e halo balun iha área rurál labele apaña transmisaun RTTL ho mós sira seluk tan. Tanba ne'e maka nonu governu sei halo torre 12 ne'e atu bele kobre transmisaun RTTL ne'e ba munisípiu hotu, ba áreas rurais hotu. Bele apaña ona transmisaun RTTL. Oke? Governante ne'e reafirma, iha mandatu nonu governu sei konstrui torre RTTL 12, ho objetivu atu alarga liután kobertura RTTL nian iha área rurais, liuliu oinsá transmisaun RTTL to'o iha munisípiu hotu, inklui área rurais sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.